Shiga ni hpe madat nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning November shata praw 7 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai shi maram hpraw mai yaw na tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Sagaing ginwang, Kanbalu ginra kata na, mare kahtawng na, mare masha, lawa ngan ni hpe mara kata hkan rim lahkawn ai lam galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Ndai October shata praw kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni, dap jung shara jahkrat nga ai shara hte ni nawn ai mare kahtawng hkan na, mung mare masha, lawa ngan ni hpe rim woi la ai lam laja lana galaw nga ai majaw, nkau mung mare masha ni hkrit nna, hprawng yen hkawm mat ai ni, chyum ntsa hpe wan nat jahten ya ai re mung matut chye lu ai. Sagaing ginwang Kanbalu ginra kata na mare kahtawng ni hkan, Myen hpyen gumshem dap ni darung bawm hte hkrup mara wa gap ai lam jahkring hkring galaw ai sha n-ga, mung mare masha nkau hpyen koi yen wa nga taw ai hpunggi jawng hkan mung darung hte wa gap jahten ai re, shanhte Myen hpyen gumshem dap ni shaga ai hte n wa n hkan nang ai rai yang, mare ting wan nat jahten kau ya na mung ngu tsun jahkrit nga ai re hpe matut sawk sagawn chye lu ai. Kamai lahta Ma-u Pyin mare na ma lahkawng bawm hta kajam kapaw hkala la ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai. Hkam bawm hkala hkrum ai dai ma yan gaw asak 7 ning daram sha naw rai nna, lai wa sai November praw 4 ya shani raw da ai hkam bawm hta kasup ai kaw kapaw hkala la ai re nga nna, ni kahtep ai ni tsun ai. Dai hkam bawm gaw Myen hpyen gumshem dap ni mare makau grup yin hkan hpyen shamu shamawt hkawm ai ten, hkam shadam da ai hkam bawm rai nna, dai bawm hpe mu ai majaw, sa raw da ai kaw ma yan sa hta kapaw la ai re lam chye lu ai. Bawm hkala hkrum ai ma yan hta na langai mi gaw lagaw kaw bawm hkyep hkra hkala la ai ningma loi sawng ai lam hte, dai ma yan ya aten tsi tsi hkam la nga ding yang re lam shi sawk lang yaw ai yung tang madun da ai. Uru Sengmaw ginwang Namya Buga Hkalup Hpung a buga hpung de ai 25 ning hpring gumhpraw Jubli chyeju shakawn hpawng hpe November shata praw 7 ya shani kawn galaw hpang nga sai lam buga hpung komiti ni shana wa ai kawn chye lu ai. Jubli chyeju shakawn hpawng hpe masum ya tup galaw sa wa na rai nna, November praw 7 ya shani hpaw poi lamang hte nawku daw jau hpawng, November praw 8 ya shani mara raw akyu hpyi hpawng lamang hte praw 9 ya shani hta Jubli chyeju shakawn nawku daw jau hpawng lamang kaba ni hpe galaw sa wa na re lam poi komiti kaw na chye lu ai. Namya buga hpung hpe lai wa sai 1999 ning December shata hta Kap Maw Sup buga hpung kaw na htingbren pru let gawde hpang wa ai re lam shi sawk lang yaw ai yung shiga jaw da ai re. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.